Peb mus txoj kev no mus rau pem roob. Tus no lawv tias cov tsev no muaj dab no lauj. Haj yam kub nkeeg li lawm, tsis dab no tsis muaj zog khev lauj. Dab nyob ntawm no. Ua kuv ntshai tas li. Lawv, ntawm no puas yog lub tsev dab nrov nrov saum internet ne? No heev li. Tsuas tsuas peb cia li mus tsuas tsuas ib plag li li lawm. Xab mas peb mus xyuas seb txawm li cas los peb twb tuaj txog lawm. Kuv tsis ntseeg tias saum ntiaj teb no yuav muaj dab. Koj puas yog txiv neej yawg na? Nkag los nkag, ntshai dab tsi? Dab los? Cia li mas, tsam no twb tsis tau tsaus ntuj dab tsis tau tuaj, tsuas tsuas mus tau saib zoo li cas. Xav mus ncig ua si yuav tsum tau them nyiaj. Ceev fam ho koj txiag heev li os. Ua siab teev me ntsis mas, peb yuav tsum nyob tau ntawm no, tag kis peb yuav tsum tau tawm saum internet xwb. Yuav li cas nyob tau ntawm qhov chaw qias neeg li no? Cia li, kuv tsis ncig qhov chaw ntawm no lawm, peb kav tsij tawm mus, tos ib pliag tsaus ntuj saib zoo li cas. Peb tsis txhob muab tso zoo zoo yim li no. Dab tsi ntawd? Qhov twg dab tsi no? Yog ib lub vij tsam cua ya xwb mas, nej mam cas yuav ua li. Dab thawj qau tiag tiag ho. Cia li khi tsuag tsuag, tseem tshuav dab tsi thiab? Kuv pom dab tsi ntawd, dub txiv zoo ib yam ib pob mis ne. Yog vim li cas dab cov pob no mis thiab? Tsis tas yuav tsum saib kom zoo txoj hauj lwm no. Cia li paub tseeb lub tsev no muaj dab lawm, peb cia li mus tsev xwb. Kuv twb hais tias tsis yog, nej nrog kuv rov qab mus, ces nej yuav tsum paub qhov tseeb xwb, tiam sis mas yuav mam mam mus xwb os, tsis txhob ua ib qho dab tsi nrov kiag li. Kuv, ua li cas koj ho ua ib tug dab dag no los dag sawv daws no? Kuv txiv kom kuv ua saib puas tau me ntsis nyiaj, koj txiv yog tus zov lub qhov chaw no puas yog? Txoj dej num dag no tsis yog ib qho zoo kiag li, koj puas paub? Peb mam li mus ntsib koj txiv es koj txiv tsis txhob ua cov dej num no lawm, puas yuav tau? Ua ntej thaum koj txiv mej yuav raug txim, kuv mus txog qhov twg twb raug lawv cem thiab lawv ntiab, tsis hais los yog kuv mus kawm ntawv los yog mus ua si, lawv hais tias kuv yog ib tug neeg tsis zoo nkauj, kuv yog ib tug neeg phem, ces zoo ib yam niam dab xwb. Yog li lawv ntiab koj puas yog? Ua koj thiab rais los ua ib tug dab puas yog? Nrog peb mus nram nroog loj, peb mam coj koj mus kho koj lub ntsej muag. Peb tus thawj coj yog ib tug kho tau ntsej muag uas zoo nraug, tej zaum nws yuav pab tau koj. Tos tso, leej twg tos tso cai nej coj nws mus. Cov nyob nram nroog loj noj dawb pw sov paub dab tsi, tsis tso nws mus kawm ntawv thiab tseem tsis kho muab rau nws, coj los nws ua dab hem neeg zoo li no thiab. Es koj puas yog nws txiv na? Yog tsis ua txoj hauj lwm no yuav muab dab tsi coj los noj? Ua li cas koj thiaj tsis paub nrhiav nyiaj? Yog los mas, kuv txiv muaj mob loj heev li, yog li nej ob txiv tub, kuv ces yeej tsis tshuav npaum twg lawm. Txiv ntxawm, cia li coj tus kwv no nrog peb mus nyob rau nram nroog loj. Peb tus thawj coj twb kho tau cov neeg zoo ib yam li tus kwv no lawm, kuv ntseeg tau hais tias tej zaum peb yuav kho tau nws tus kwv no zoo ib yam li kuv. Yog li ib ob txiv tub tsis tau nyob lub sib kis li no puas yog?